Nam je ovdje bliže, oma. Nego gazite preko terenu. A ovdje ga donesi, ti možeš oba dva. Tako. Da ne preskačemo... Ajde! I ova je dobra. Ajde, ne krati, Fanjo! Ne krati, udari u ovo! Samo guraj, guraj! Kratka, 2 metra! To. Ajde, produži malo više od pol metra. Ajde, još jednu tako, ovo Rajko, pa imamo midlo. Ideš nije u nju. Dobre! Da, para gaće, sve to. To nešto nađe, svaki. Ma nema, šta, 3. 4. Ajde! Malo jače, po ovu pa će osta! Po ovu pa će osta! Dobra, odlična igra je, ka Bog igra. Ajmo, ej! Igraj na plavu! Jedan. Ništa, nema to veze. Ti Vlasule, tebe vuče oko na zeleno, moraš uvijek vamo. Da ne možeš tako. Žarko, jesi igrao? Je, koliko imaš? Jednu ili dvije ove? Jednu. Svaki jednu? Ne može imati. Ajde, broj. Samo jedan. Evo na, pogodi je. A pada dole, Boća! Neće. Hoće! Ovo je bolje. Rini belu malo! Evo, bijela, evo crnak, ja, to je to. Odlično. Safinka, pa pitaj jednu i drugu butilju, ovi tamo. Ne mogu popiti jednu i drugu butilju, ja Aj, još odlično, dva naša. Dva njihova. Dajka imamo još dva neprijatelja tamo. Pogledaj, opet gaći. O tu butilju vi nosite sa sobom na svoj teren. Tamo, ne gazite nam je ovdje. I travicu na ovaj, samo ugibate. Ajde, bolje da se u fabriki osta. Evo ništa, ovo je samo da ne vali. Ovo je toliko da igra. Video, ajmo. Video, bila je Mirka, Australija, Amerika. Aha. Amerikano. A kako je vino? Vino je good. A vi ne igrate? Ne? Zakas nisam. Ajmo još. Vikle! Donesi mi jednu piru. To Blažu punat je. Neće. Lalo, ne drži se zida, odmah kad Brito igraj. Ne tako, Brito igra na njegovu boću. Ne, jako u boću. Padi dole, padi dole. Fanjo, Fanjo! Ovdje igraj gor, ej! Ne dole, nego gor igraj na brik. Evo crveno ovo, crveno vreme. Pusti je. Ajde, gor igraj, ej! Ovdje gor igraj, ne dole. Da baline tako je. Ja bi volim igrati tamo gdje ti igra, ali ne može. Kame ne gre. Ajde, još su dva, ajde! Jednoga si poni, jednoga si dobe. Cela 3! Neka pogledaj one. Kroz. Sad je nešto drugo. Ne, pita se game, To je naš punat. Naš punat. O, punta su naša! Pasi na balin, onda su njihova moja. Ne, oni s ove strane. Koji s ove strane? S ove strane hodi. Ova je bližja, ova je bližja, ova. Ma kakvi, daj mi metar. Daj metar, ej. Opoziti, daj mi metar. Žarko, daj mi metar. Za nas. A Mirići, metar će reći. Odlično. Ovo se zove stranke. Ača. Koliko Žarko? Ajde, okej. Ono gori još duše. A šta je puno gori? Još doli, neka ne gori. Doli još. Ne može, ovo je polovica bođe. Okej, ajde. Ovo je polovica bođe. Što ste rekao da volite? Ova je bližja. Ajde, puđa. Dobre. Sve pada lijevo.
Znači moraš stati lijevo. Prema Bulinu blizu. Moraš stati namo i igrati prema tvojoj crvenoj kući. Ovo je vamo. Nemojte putilje i vinom metati na... Slodan Fakem. Fakem. Je tako. Kako iđe? Na crvenu kuću. Dobra. Kratko. Ne. Jedan punt. Jače, još. Dva. Daj drugo. Ovo je. Ova je bliža. Pol centimetra. Ma koja je bliža? Ova. Ma naša je bliža. Čekaj. Ajde, hodi. 14-11. Vidite u finale završite njegovi partiji. Ko nije taka, ja? Sad je bila bliža, sad je bliža. Ne, vrni je. Dobro, Mala je, vidite koliko je. I to sam još rinje. Dobila. Je, ova je. Čekaj njih. Je, ova je. Čekaj. Ma ne. Od balina gledaš, ova je blizu. Ova je. 100%. Od balina se gleda, evo ti kiku to moram imati. Ja i koliko razlike damo. 4 centimetra. Samo ti igra na balin. Na balin Zvonko. Na balin. Da se puno digla, pa se puno kalala. Još. Ravnije. Jako. To ne bo nekak gre brano. To ne pogled je dobra. Naša. Naša. Ova je crvena. Crvena, aj pazi sad. Ova je za nas. Daleko je ova za punac. Daleko je. Još imate boj? Ima još hoće. A da, zika. Samo da mi ga ne. Ova je dobra. Ovo je puno. To se kada duže? Stani, nemoj. Možda su čak dvije. Da. Še, još? Ja nađu je više stežno. Evo naš. Opet bravo. 16-11. Kako ne možeš vjerovati? A gdje drugi stane? Na drugu stranu. Ovdje ovako. Evo, ovo je glavni zgoditak. Znači, danas je prvenstvo, sajsko prvenstvo na Balotanu. Na Balotanu, da. Odavno nismo imali ovakav spektakl, lani je isto bili
smo jedni od rivala, bar ja sa svojom ekipom, dobili prvo mjesto. Ne znam hoće li se izboriti sad, ali pobrali smo sad danas u prvo naš 8 sa izbori ipak to da idemo sad u polufinale. Ne znam hoće li me dočekati ovaj moj žitak, moje ekipe, svaka čast, za sad nam ide dobro. Daleko je do ove pobjede, ne znam što će biti poslije, ali moramo izdurati. Za ovo se borimo. Hvala. Hvala, Vedrane. 2-0. Dobro smo, ovo sad zadnje smo imali Glavno je ono, preko 15 participi, punta. kako se reče. Najglavnije Prva nam je bila Čestovati i da su pokušali. 21-7 smo prvo, a drugo smo 21-15. Da. Gledajte, molim vas, petoricu koja će prva doći. 1, 2, Adriane, palo ti je. 3, palo ti je. Ajde. Evo, dobili smo prvo 1, 2, petero za finalnu igru. Donesite 3, 4, sad. Ajmo. Jan! David, 1, 2, 3. Matija, ti su uhvatila? Ti su uhvatila. Ja sam utre nije palo na mene. Da li ste vidjeli koja su protagonica bila? Da, Jan, tebi je palo, onaj mali tamo. Meni je pao od deka. David, Meni nije pao. Gracija i Matija. Ovaj mali, on je prvi. Borga, Niko, sad idite, nemojte trčati se dvojica. Bravo! Polufinalna utrka u nošenju kašeta koja u polju pade ide izvan igre. On ima 19 kašeta, Nik ima 20. Točno vrijeme, jako dobro, odlično. Jan, bravo Niko, idemo, odlično. Jane, nemoj pristupi. Josipe, pazi na drugo koljeno. Matija, odlično, ne imam ti sigurno u rodu. Pravi nesi naš. Jako, pazi da ti ne padne, jako je bitno da kašeta ne padne. U tome je štos, da kašeta ne padne. Luce, bravo Lara. Niko, odlično slažeš, skoro ti je neko iz familije bio u ribarima. Pazi, ova donja će ti možda pasti, ako padne donja, pašće u sve. Hula od karata, pazi se. Bravo, Josipe, pazi koljeno. Jako dobro. Za start, petero koji dođe najbrže idu u super finale. Otvorite oči, petero mora biti pravovaljeno. Gospodje, gledajte. Trka 3, 4, sad. Jako dobro. Ako padnete, dignite se, vreću iznad koljena. Pazi, to je ovoga. Iza, Adrian. Iza. Druga polufinalna utrka u Vrićama. Peter,